Well, I was surprised one day to look up and see uh, these, what I thought were contrails from jet planes. We do know that they do have an exhaust, and you can see the exhaust. It might last about 15 or 18 seconds, but this was something new. First of all, it lasted for an hour or more, and then it also was quite broad. And if you looked at it carefully, you can see it dripping. It's like a liquid dripping off of it. But actually, I didn't really know what it was until I someone mentioned to me that these were not contrails, they were chemtrails. Chemtrail was a name given to them because they thought it had chemicals in it. The trails that persist that I've seen over the last few years are very different to any trails that I've ever seen before, and I do not understand how they persist so long. It's normally a contrail would last 1 or 2 minutes or maybe 5 minutes, but to look up into the sky and see a trail slowly drift by for an hour is very unusual. The thing which really aroused my suspicion most was when I was sat working at my computer quite late in the evening, as I often do, and I saw a grid in the sky, a grid of trails, almost perfectly square. How can you get a grid of trails in such a short space of time? These trails and this grid were formed in a period of about 15 minutes, I would say. And to have that much air traffic, in other words, 4 aircraft coming directly over my house in 15 minutes, does not happen. I am concerned about the chemtrails. The main difference is that these kind of trails, they remain in the sky for a very long period of time, hours, or in some cases even for a whole day. We've also now started to observe chemtrails with apparent shadows, black chemtrails. We also see them from space. We can see them on satellite pictures. Aircraft trails should not be visible on satellite pictures. La fréquence, elle est complètement aléatoire. En fait, c'est vraiment très souvent, presque tous les jours. Mais il y a des jours sans, Dieu merci. Almeno per quanto riguarda l'ultimo anno, le operazioni di aerosol sono diventate una costante. Se fino a qualche anno fa era un'eccezione una giornata con le cosiddette scie chimiche, adesso è il contrario. Quindi normalmente abbiamo delle giornate che sono prive assolutamente di qualsiasi tipo di attività di irrorazione. Le possiamo contare queste giornate, 3-4 giornate al mese se siamo ottimisti, altrimenti anche meno. Effettivamente quando arriviamo alle 9-10 di mattina già si cominciano a veder passare i primi aerei e nell'arco di poche ore il cielo è completamente coperto da uno strato uniforme che oscura il sole.
Quindi è una costante ormai non avere più delle giornate di sole vero, ma delle giornate semi-oscurate o oscurate completamente. Tant'è che alcune volte all'1 del pomeriggio i lampioni della strada sono accesi. Questo indica che comunque la luminosità è tale da far accendere i lampioni delle strade automaticamente per via dell'oscurità. If you look at the phenomenon in general, you cannot explain it by just burning fuels by aircraft and temperature and humidity of the air. Those contrails cannot last long. So any persistent contrail must have other explanations. As a scientist, I have no doubt at all that there is a comparison between chemtrails and contrails. They are two entirely different phenomena. Nous avons filmé ces chemtrails en Provence. Difficile de croire qu'à cet endroit et à cette altitude, ce sont des avions de ligne qui sont responsables de ces traces rapprochées perdurant des heures. Some scientists with whom we have been collaborating through correspondence, they have told us that in the universities in the United States, they have carried out these kind of experiments, that they either sent small planes and collected the samples from the air, and then they analyzed them. They found in high percentage quantities of aluminum and barium, which we know that they have this kind of effects to the human health and also to the environment. Het gaat over chemische producten, ethyleen, dibromide, mycoplasma, schimmels enzovoort, en over virologische producten. Sono state fatte delle analisi, certo, sia in Italia sia all'estero sono disponibili anche attraverso la visualizzazione del nostro sito, del nostro blog e siti collegati, analisi chimiche che sono state fatte sia per il terreno, sia sulle piante, sia nell'aria, analisi che evidenziano la presenza dei metalli di cui ho parlato prima. Pour en avoir le cœur net, nous prélevons des échantillons de sol dans 3 parcs et jardins parisiens pour les faire analyser par un laboratoire spécialisé. Les résultats arrivent quelques jours plus tard. Il y a bien du barium et de l'aluminium dans les bacs à sable de Paris. Dus dit alles komt in de atmosfeer, daalt neer op de aarde en beïnvloedt ons allemaal. Je ziet overal de ziektes toenemen. We zijn nog nooit zo ongezond geweest als nu. Doodziek zijn we. Quite a number of people, after they have observed the chemtrails, they claim that they suffer from headaches, dizziness for days. Some of them, they had also problems with the skin, like other allergies, and some of them, they were feeling weak and tired for more than a week. Les conséquences sur la santé sont obligatoirement néfastes parce qu'il y a des chlorures, il y a des sulfates de barium, il y aurait des sels d'aluminium, il y aurait des sulfates de fer. Donc tout ça ne peut pas beaucoup cohabiter avec la nature. Donc on mange des aliments forcément souillés par ces sels. Et à long terme, il y aura un effet sur la santé, inévitable. En nogmaals, als men ziet welke ziekten er zijn, van ademhaling, van Alzheimer, Parkinson, multiple sclerose, ADHD, autisme, kanker, ongelooflijk. In Vlaanderen mag 30 tot 40% van de bewoning
zich voorbereiden op een toekomst als kankerprocent. Dit is bijna 1 op 2. 1 op 2. Op basis van het feitenmateriaal wordt het met de dag duidelijker dat het militaire establishment de werkelijke verantwoordelijken zijn voor deze chemtrails. Zij hebben de vliegtuigen, zij hebben de middelen, zij hebben de organisatie en zij hebben ook de plannen daartoe. Dus dit is heel duidelijk aan het worden. Si les militaires répandent, entre autres, du barium, ils doivent forcément l'acheter quelque part. Nous avons l'idée de visiter le site internet des marchés publics de la défense nationale en France. Après quelques recherches, la chance nous sourit. Nous trouvons un appel d'offres de la Direction générale de l'armement pour 10 tonnes de sulfate de barium. À quoi peut bien leur servir une telle quantité? À la déverser dans l'atmosphère? Nous retournerons sur le site quelques semaines plus tard. L'annonce a disparu depuis notre visite. Bizarre. Les militaires ont-ils quelque chose à cacher? Et les chemtrails sont-ils un canular, comme le prétend l'US Air Force dans une brochure officielle? If military say that this is a hoax, they could be right. I don't think so. I think it is a real phenomenon, and I think we should discuss it. Of course, if I were involved in this experiment and I had the intention of not letting everybody in on the experiments, I would also say that this was a hoax. But I'm not convinced. Ik heb een vriend die gedurende jaren met F-16 gevlogen heeft, dus een militair toestel, die nu in de burgerluchtvaart zit, die dus duizenden uren in de lucht gevlogen heeft. En die zegt, ni vu, ni connu, ik weet niet waarover u het hebt. En bijna alle piloten zeggen, we weten niet wat chemtrails zijn. Er is voor ons echt geen vuiltje aan de lucht. Now, some information has been leaking out. Some of it is, there's always a propaganda. The military has a way of telling you they're doing something good. And so one of the explanations for this is that it's a counter to global warming, and that by putting metals into the air, they can reflect the sun's rays upwards and away from the earth. And so this is an effort to cool the earth. It doesn't make much sense mathematically if you look at the surface of the air over a city, and you know these little lines are not going to reflect very much sun back. So I really don't buy that. Donc toute la chaîne de vie sur Terre, les animaux, les humains, les plantes, les arbres, les insectes, tout le monde est touché, et sans distinction. Perché vengono usati questi metalli? Perché le scie chimiche funzionano nell'ambito delle attività di HAARP. Le scie chimiche servono come corridoio elettromagnetico per queste onde che vengono usate dalle stazioni HAARP sul tipo della stazione Agacona. So I actually went up to Alaska to see the HAARP project. It's an array of transmission towers. They're about 80 feet tall, and they're spaced in a rectangle like a grid. It's a huge array of monstrous towers, projection towers. They are synchronized.
so that they can concentrate a beam of radio frequency to the ionosphere. They also pass these rays right through people. It's a low frequency range, which very often in the range of the human nervous system, which is very worrying. Infatti si è recentemente verificato che le frequenze che passano dai 3 ai 12 Hz possono influire sullo stato d'umore. Intanto possono interferire sulla fase REM, quindi sul sonno e sul sogno. Possono inibire il sogno o far sì che il sogno sia differente. Possono far sì che una persona possa diventare depressa, apatica, allegra, violenta. Dipende dalla frequenza che viene sparata e riflessa con le scie chimiche verso il terreno e quindi verso i cittadini. Cosa fondamentale che avranno notato in molti è che le irrorazioni si fanno molto pesanti, vengono attivate proprio sopra i centri abitati. Quindi io penso che l'obiettivo principale non sia tanto la modificazione climatica, che è una conseguenza delle attività di irrorazione, ma il controllo della popolazione attraverso sistemi diversi. C'est ce que nous confirme un militaire hors caméra. One of the other key factors is broken trails. If you watch the chemtrails, you will quite often see that they break. That they're broken, you'll see some trail, then a blank space, then some trail. Now, there are only two possible reasons for a broken trail. One is that the aircraft turns its engine off temporarily. The other is that the air temperature and the air humidity varies over a small period over a small space, which doesn't happen because the wind currents would mix the air to be a uniform humidity and temperature over a small region. You wouldn't get small-scale variations, but you do see this with breaks in the trails. Nous reverrons ce type de chemtrail dans d'autres pays, comme ici à Gand, en Belgique. D'après notre militaire anonyme, c'est normal. Il y aurait près de 400 programmes de chemtrail dans le monde. I'm not sure how widely dispersed in the globe are these chemtrails. I can say where I've seen them, and I've seen them over England, I've seen them over Geneva in Switzerland, I've seen them over Paris, and I've seen them all over in North America, Canada, and the United States. Aux États-Unis, il y a même un site internet qui vend des alertes quotidiennes aux chemtrails. Nous ne pouvons juger le sérieux de cette offre. Or, en fait, on s'aperçoit que c'est pas local, c'est partout. Le vent se chargeant aussi de faire dériver les traînées, mais on en voit, c'est hallucinant, on en voit partout, de ces avions qui épandent en même temps. À Paris, un jour de juin, nous laissons tourner la caméra pendant 1 heure, soit la durée d'une bande. En accéléré, le résultat est édifiant. Le ciel est couvert de ces traces qui ne disparaissent pas et dérivent effectivement avec le vent. Allora, il progetto Chemtrails parte con l'idea di diffondere queste attività di aerosol in tutto il mondo. Ainsi, nous enverrons à plusieurs reprises à Casablanca, au Maroc.
Cette fois, c'est au Moyen-Orient que s'étendent ces chemtrails, sur des dizaines, voire des centaines de kilomètres, bien au-dessus des nuages. Ik heb ondertussen geleerd dat er twee soorten chemtrails zijn. Enerzijds de chemtrails die door militaire tankervliegtuigen worden gesproeid op een hoogte van ongeveer 5 kilometer. En die stoffen komen relatief vlug naar beneden. Anderzijds heb je de chemtrails die geproduceerd worden door burgerluchtvliegtuigen, waar dus die stoffen in de brandstof zitten. En die stoffen blijven op de hoogte van ongeveer 10 kilometer gedurende 1 à 4 jaar hangen. Depuis combien de temps dérivent ces traces au-dessus de l'Inde, pied de l'Himalaya? Nous avons filmé à New Delhi des chemtrails tout frais, si l'on peut dire. Rien à voir toutefois avec les épandages massifs de l'Europe et de l'Amérique du Nord. C'est pareil en Chine, où nous n'en avons pas vu, sauf à Canton. Cette trace restera une journée entière au même endroit. Qui l'a provoquée? Je crains au niveau des chemtrails que cela s'aggrave, surtout que l'OTAN s'est agrandie de nombreux pays et tout, et quand même que l'action des phénomènes HAARP et des chemtrails partent du Pentagone. Donc je pense que beaucoup d'armées vont utiliser ce moyen d'épandage. So I really took the attitude that I was going to collect this data and use it to challenge people who should know more about the subject than I do. And once I'd compiled this report over a period of a few days, I sent it to the Department of the Environment, I sent it to the Department of Transport, and I sent it to Greenpeace and the World Wildlife Fund, and I awaited some kind of response. The first people to respond was the UK Department of Transport, and their basic response assured me that all I was seeing was ordinary aircraft trails. To say that chemtrails don't exist and that everything is a contrail goes contrary to scientific observation. Chemtrails have been substantiated not only by observation but by photography, by actual measurement, by taking the samples on the ground of what is being emitted by these chemtrails. So it has been pretty well documented. And it's not helpful at all to refuse the evidence that is sitting in front of you. Nous avons suivi avec beaucoup d'intérêt, bien sûr, la question du député hollandais Eric Meijer du Parlement européen à la Commission européenne à propos des chemtrails. C'est la première fois qu'une personnalité politique à l'échelon européen interpelle ouvertement sur cette question des chemtrails. C'était donc le 10 mai 2007. Voici un extrait de sa question écrite. Donc il lui a été répondu en juin 2007
par M. Stavros Dimas, qui est commissaire européen à l'environnement. Donc je vous lis la conclusion de cette réponse. Aucune des substances auxquelles il est fait allusion n'est dangereuse en soi, mais certains effets sur l'environnement et la santé publique ne peuvent être écartés si des relâchements à grande échelle se produisaient. Comme indiqué ci-dessus, la Commission n'a connaissance d'aucune preuve suggérant qu'il y a des raisons d'agir. Voici donc un commissaire européen qui nous dit qu'il y a peut-être bien quand même des risques pour la santé et l'environnement en cas de relâchement à grande échelle, comme ils disent, mais qui ne voit aucune raison d'agir. Pourtant, à Bruxelles aussi, il suffit de regarder le ciel. Stavros Dimas recevra même une récompense de commissaire européen de l'année 2008. Nous lui avons demandé une interview au sujet des chemtrails, sans succès. Est-ce que vous connaissez les chemtrails ? Écoutez, oui, c'est toujours les questions, c'est encore, si vous me posez une question scientifique à laquelle je ne peux pas répondre. Il y a un débat des scientifiques, il faut continuer à suivre ce débat, et quand la communauté scientifique aura trouvé la réponse, ils se seront mis d'accord, on pourra en tant que politique se l'approprier. C'est complètement idiot qu'en tant que maintenant responsable politique, je prenne parti pour des scientifiques contre les autres. C'est pas dans mes capacités. Alors j'ajoute un élément supplémentaire au débat, c'est celui des nuages. On observe depuis 2002 donc des nuages aux formes et aux couleurs qui étaient inconnus auparavant. Exemple le Cirrus fibriatus, etc. Des cirrus qui d'ailleurs se trouvent en dessous des cumulus, ce qui est un paradoxe. Bon, eh bien, ces nuages-là ont été tout bonnement incorporés aux nouvelles nomenclatures de nuages. Néanmoins, si vous recherchez des nomenclatures de nuages d'avant l'an 2000, vous ne les trouverez pas. Ils n'existaient pas. La Poste américaine a même créé un bloc de timbres pour entériner ces nouveaux nuages. Ce qui est inquiétant là-dedans, c'est que ça devient normal. Les enfants qui ont moins de 10 ans, ils n'ont jamais vu autre chose qu'un ciel chargé de traînées chimiques. Donc ça leur paraît, le ciel leur paraît normal, c'est normal. Pour les adultes aussi, puisque les Danois, par exemple, choisissent une photo avec des chemtrails pour illustrer un plan de Copenhague. Nous en avons même vu dans des épisodes de la version colorisée de Zorro. However, the question remains, why this secrecy? Why they do not open up the problem to the whole of the scientific society? Why they don't say exactly what the experiments they do, for what purpose, in order everybody in the world it can serve for the benefit of the humankind.